Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí de onorar bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel ottún. Acá gorí de onora bekkún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Hás gorí de asé onora bekkúnore cúkuriya, ar de asé dilor sáte de asé onora bekkúnor lai, ar Rohingya baf bái boin, onora zedukkún asó onora bekkúnor lai dilor sáte asé dua. Toi hás gorí ekkán añcibár hotá ya. Borma hókumot sorkar ibá de Cinar hókumote añáráre ki tháijjo hon óibo, añce de maola. Sóngkar degála ibá añára gura háito sóngkar degála idúa, ebbe direct gura fuainor abasta cúru gorí diyé. Etodin baze bole hoódde añára zetodin niki aijja 4-5 bosór foijjonto Bangladecor modde Arakan hácor modde hondilla ze hosto gorí, hondilla ze mehénot gorí táki ane, eé? Barica bizi, roidor modde furi, etodin sobor goijjí de añára kiyólla, añárar hókolla. Aijja amattú hoói de ki, ekzon saite zaibo, sai ene gom lagile, toi baade itara zaibo. Iín hono hotá né kiya? Lukkar ela dua, mora sábor hóbor loite zaibo dua, e mora sábor hóbor loite zaite hoór fani. Cinar pulice de, Bormar pulice, hoto dilla pulice ókkol añára mozolum loi ene háraito sar itara. Toi hárai no faribo incállah. Eén hoitám sai añí. Hás gorí de asé añára ze niki uá buduk gorí ane sóon toon loi u taren saite de hén dua. Iyá yó mani ki tará hotá mote taren saibálla de feçar fani. Toi taren ki saiyum añára? Foila sai de hín taren hílo de. Ze niki Bormar de age zendilla zale, iyá híndilla zale buddí añára to saite go za fore. Ere añárar fura di félai din sai na añára, añárattún ocánti lagibo. Ere añára kiyólla zaiyum? Endilla bemakka. Eé? Añárar gór dor fura di félai de. Hín dekíle añárattú ik fela fari na, hánani óibo, guzare hánani óibo. Ere añára kiyólla zaiyum? Za faille Silot zaiyum, bekkún Guwahati zaiyum de. Guwahati zaile añárar hók, añárar right, añára faile toi zaiyum de. Sobor gorí mara aró. Hás gorí utarar hoóidde ziín niki Borma hókumot loi mili ane, thiañ foicá hái ane, e zindigi bór dukkót añáráre no félaiba. Tuáñra zodi no faro de dekíle, tuáñra Borma hókumotor zogói, ar oinno kiyóre tuáñrare loi zaibálla búla bekkún no félaiba. Añárar baf dadare itará asé búlai búlai aite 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 aite, ziyán hoór híyan dóitte dóitte, ziyán hoór híyan dóitte dóitte aijja, añárar zindigi moza ene, itará añárar foijjonto mane ki, boóñt dibálla sar. No faribo incállah. Añárar boóñt di no faribo. Añárar baf dadare faijje de. Añárar kene boóñt dibo incállah. Añára endilla bekuf nái. Añára aijja Borma hókumotor fida asár háite, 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 tarforóu añára aijja gada táki giyói buli aijja. Añára gada nái ar. Añára endilla búla bukkír modde ziyán hoór híyan gorér, ziyán hoór híyan dase dórer, eén goitté goitté aijja añárar zindigi táine e duk, e wal añárar. Añára toó no buzíle ar nái. Añárar baf dadare zendilla hoói híndilla gorí aite aite, aijja añárar zindigir modde óde híba der, honnúa? Ó modde de hás táiba. Aijja saite zo bóle, aiyó bóle, gom laile bóle zo, iín hoddúr hotá niki? Añára lenda fona accílam de hé, ette mane ki, ó lukkar ekla ento Hasina masila, mora sábor hóbor loi aiyó goi, falana goró goi, lukkar ani do goi, luk diye, tore tuo goi, endilla mamala gorí dibe loi. Itarattún musibot ói giyói, Borma hókumottún bicí dece dóretto. Toi hondilla pulic óile iyán itara añárar motto boóñt dibo, iyán hítara dhoilla bodilla siyasot ókkol gurar, añárar mozolum loi iyán añára karaita mone itarattún. Hás gorí hoitó saidde, añára intu duicá motto zaigói de dekíle, ar motto maille, añára basibar honó rasta nái. Yián añára duk fai, hoctho fai, hás gorí de asé, ziyót asé, híyan modde cúndor gorí, hásolotore bura no gorí, hásolotore bála gorí félai ne, cúndor gorí, hé de híta maincóttun añáráre deéite mone hoóben, hé de hítar manúcor, hé decor kanunor hélaf no gorí ane, híyan modde táki ane, añárar hók añárar átor modde loi ane, añára zaiyum de. Aró sobor gorí, añára zodi sobor gorí no mori dino ni, ar hókkan din sobor gora foribo de, incállah. Hé? Itara to asé códor códor giyói, itara añáráre hondilla gorí ane, hondilla boóñt di ane, asé ki dahái ane, hé, loi zaibo, itara asé diya gulot furi giyói. Etolla aijja Cinar embassy zai ene hoói de ki, uggúa manúic zaiya sai aiba, gom lage de dekíle hítarare loi zaiba. Iín hoddúr hotá niki, iín hoddúr mane de hotá niki? Hé? Etolla hoite iyá yó mora dujje Rohingya baf bái, onorattún siyasotot modde bicí lami zaga foribo, bicí de asé mane ki, idea ókkol, demak ókkol hára foribo, itara asé bout dhoilla bodhoilla ókkol añáráre hára bolle de asé bout ekki. Etolla añáráre ar hára no fare fen, ar háraite háraite añára hoçá foijjonto aiyí giyé so. Hé? Etolla hoói de meherbani gorí ziín niki añára Rohingya zatolla siyasoti gorór, onorare request gorí de, añí Nur Kamalor torfóttun, Onora asé endilla gúm zaiyóne boi tákile noóibo. Onora asé abas tuló, zeçé zeçé zai faro, ze ze ziyót zai faro, híyan modé buzó, híyan modé asé, ítararé asé, hanir aine buzó, endilla añára asé, amottú héçe kiyólla zaiyum, ze decór modé aijjó foijjonto hodún, giya 6-7 bosór foijjonto hodún giya modé laki de kemor modé, ítararé foijjonto aijjó mane ki, za zahat tará no de. Te añáráre kemot laki kiyólla aijjó, añáráre mane ki dibo de yián ki biccác? Hé? Añára héçe ki zaiyum? Inde asé, boóut diyan asé, añára asé, mane ki, cókkot diyan loi zai na, héçe dukkót félaibolla, ítara asé, endilla acá gorí boi táikke de. Añára zaitó dekíle añáráre honó decé no matibo. Tuáñra decór modé tuáñra hók diyére giyó tuáñra. Hénke añára moto abas ekká honó mikká foran basaibolla sailé, foran no basibo añárar, ó ekkán burá buri hoil dibo, Naf nodir modé, sirim masor holla basibo hoil de, e mouka íba há abu diya. Mouka íba abálla tuáñra no diyó. Mouka íba accído dekíle, ar honó goti nai añárattún, na ekká, na ekká, honó mikká ói no faijjum. Tuáñra ziyát asé, yían modé hé sitta báinor muúntu hanir ani ane, hé, tuáñra hé de sitta báinor laijjó kó, tuáñra endilla goijjó de asó né? Aijja mane ki, gura ek mac foijjonto ói zar goi de, hé decór modé hodún ol zol. Tuáñra bekkúne mili ane, hé decór fodán montirir lai, hé decór pablikor lai, hé decór hókumotor lai dua goró na. Héndilla video ókkol social mediat di felo, newsot diyó, do na. Hé decór sitta maincóttun tuáñrar rahámot aiyé fai. Tuáñra aijja hén goijjó né, tuáñra hín no cíka foré. Aliya, faroddo dekíle, cúkkurbar noóile, ze honó thaimor modé, Kuli Ruáingga mili, ondilla mila no, ó, hoi, moi bore de híndilla mila no. Íba ekku tuáñralla ekká laha félaiye. Tuáñra eda asé ki goijjó, genocide day falon goijjó to, to híyan de asé ítara no buzér. Yián de asé ítaralla ekkán beci dukkór din falla, ítara híyan goijjó de falla. Yián de asé ítara no buzér. Toi yían yó no buzíbo ítara. Híndilla gorí goillé. Dóro 20-30 zon honó ekkán mane ki mosjidor modé ítaralla dua goró. Guzuri guzuri dua goró. Tuáñrar rahámot fori zaiboi. Tarfore tuáñralla báfa sinta goríbo. Hé? Tuáñrar síde súde ín dekédde. Hóraf siz zin zin asé ín dekédde. Tuáñrar gom siz dehó na ítarare. Tuáñrar bútore ki gom siz asé de, tuáñrar bútore ki asé de nai, hín ókkol dehó. Ítarattú tuáñrare rahámot lage de. Toi tuáñrare zehón rahámot lagibo, tuáñrare de asé ítara bola zori tuli durai dibo. Toi hétolla hoisé de zin niki bái lode zaibolla erada gorór, meherbani gorí ane nizor théngor kuf nize no háiyo. Yián de asé beci úñciyar. Hás gorí de asé, ín de asé, ede zai faijjó de dekíle añárattún ar honó rasta nai, ó bázi ól. Ín de asé, ín hondilla siyolo gira dikkó de no né, ede siyolo girar modé tuñí zai muí hái. Añáre dhila goríbo, tuáñre dhila zindigi no goríbo. Óde asorot uán tákibo, tákibo. Tuñí ítara ella gorí di faribá de. Buijjó né? Endilla óiye de dekíle fura cómot modé tuáñre hótom gorí dibo. Yián de asé báfi ane, dui dinna duniyar modé Allar Rosulor báfi ane, hé, hókot tákiba buli añí acá mot gorír. Hétolla hoóidde ei mora de ze Ruáingga baf báiyain, maa bóinain, onora ze ziyót asó, yían modé dua goró, hás gorí de asé, añárar din hoóñtte aibó de, añárar din aijjó kán óiyer, añárar din híbar entezarot, añárar din híba aiccé de dekíle, añárar asé cúkuriya, añárar asé kúci. Te hétolla hoóidde ze ziyót asé, yían modé bura ham no goríba, bála bála ham ókkol goró, tarfore de asé hé decótte maincóttun ador lage fain, muhábbot lage fain, ar de asé hé decótte maincólla dua goró, dua de asé ín de asé, Allaye yó to dua goillé to Allaye dekér, ar duniyaye deké fain gorí to dua goró. Kiyólla honó zugor modé asé, duniyai deká dekí beci beci de lawa. Hé, añára hítaralla dua to gorír, kintu hítara no dekér. Tóile hítara to deké fain gorí dua gorí. Kiyólla hítara deké fain dua goillé hítara dilgán etminan óibo, hítara asé kúci óibo. Ei Rohingya koum inore añára ki gorír, hítara asé añáralla uldha ki gorór wa. Añára hítara asé mane ki théliyare bola dori jahannam durai dito sai, hítara asé uldha añáralla asé héçe dua gorér. Hénke hítarattú ekkán héttu kunor modé insaniyot aibo. Insaniyot aile no, ó bazi ól, ítara asé inore dukkót félai no faribó, ítara asé añára sinar modé ani ane uza rakíle bála óibo. Hénke héttu kunor modé sinar modé uza rakí ane onora rakíbo. Hétolla hoóidde hár ekkán sizor modé demak háçai báfi ane onora goríba buli acá mot gorír bura ham. Ziín niki ABC hodún besa kina asé hoóddiya, ín félai de félogói, sur, dahati, ín félai de félogói. Dui dine duniyar modé sur gorí hába de bad, mane ki namaz foriyóre hába de bad. Hétolla hoóidde de, añí Nur Kamalor torfóttun onora bekkúnore ekkán nosiyot, onora bura ham no goríba, onora bála ham goró, onora asé dua goró, ítaralla asé fúañti mili táko, ítarar fúañti sáat do, ítaralla asé tuáñra obehéla, mane ki odgolanti no goríba. Zindigir modé híyan no goríba, híyan goillé tuáñrar kual tuáñra faittó. Ítaralla dua goró, dua durus goró. Toi acá gorí de hule Ruáingga añár baf báin onora buzí faijjó, video eddúror mazé hótom gorí, lamba ói zargói. Ar zodi cé onorattú cé video yián bála zodi gile share hámaka goríba, ar like gorí diba, Insaniyot TV channel, Insaniyot TV channel ore subscribe gorí di rakíba. Ar eddúror mazé bidai loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi.